einu marki gegn engu og þurfti sigur í dag í baráttunni sæti í lokakeppni Evrópumótsins á Englandi næsta sumar. Fyrir leikinn var Ísland í öðru sæti í riðlinum með 13 stig. Heimakonur náðu forystuna á 25. mínútu með hnitmiðuðu skoti, ekki það fast 1-0. Mária Mikolajová sem skorar. Þetta reyndist eina markið í fyrri hálfleik þar sem íslenska liðið náði sér engan veginn á strik. Rafmagnið fór síðan af vellinum í síðara hálfleik og leikurinn tafðist af þeim sökum. Rafvirkjar kallaðir út, alvöru útkall. Yfirvinna þar. Aftur var flautað til leiks. Berglind Björg Þorvaldsdóttir jafnaði metin á 61. mínútu 1-1. Sara Björk Gunnarsdóttir kom síðan íslenska liðinu yfir með marki úr vítaspyrnu 2-1 og skoraði síðan aftur úr vítaspyrnu 3-1. En leikurinn í gangi, þetta hörkuleikur og mikið í húfi hjá báðum liðum.